Tere! Me olen CatBin. Minä olen Adele, 9-aastane kenrokalmaare koolis. Minä olen Gröt, mä olen 11-aastane kenrokalmaare koolis. Meie idee on teha prügast, mis aitab inimestel sorteerida koolides, kaubanduskeskustes ja kontorites. See toimib tehisintellekti abil. See toimib kõigepealt sa skanneerid oma toote ära, valid, kas see läheb või see mustust on sees või ole. Ei. Ja siis ta avaneb õige uks, paned sinna prügi sisse. See läheb kinni. Ei, tõel siis seda teile. Siia pole. Inimestel on parem ka, seepärast, et inimesed saaksid sorteerida ja sorteerimist õppida. Ja loomadel mõndadel jääb söövad prügi, mis ei ole neile kasulik. Ja inimesed on väga lõve alla. Nii siis, kes äge meil oleks vaja appi? Meil oleks appi vaja tootedisainerit, IT-spesialisti ja prügisorteerimisspesialisti. Aitäh kuulemast!